What's up, everybody? Welcome back to Reclusa Gaming. I'm going to be playing Yakuza 6, The Song of Life. This is the last episode or the final chapter of Kazuma Kiryu's life. I remember playing this back in the PlayStation 4 Pro days. I had that system a couple years ago, two or three years ago. And then, well, I sold it. So hopefully one day I'll get another PlayStation, hopefully the 5. But we all know what's going on with PlayStation 5, right? So, anyhow, this game finally came out. The last chapter of Kiryu Kazuma's life came out on PC a few days ago. I first saw it on the Windows Store, and I could have downloaded it for free, but I was like, eh. Since I have all the other Yakuza games from the franchise downloaded on my Steam, it's like an OCD thing. I just had to finish the whole Yakuza franchise with all of its episodes or chapters or sequels or whatnot onto one launcher, onto the same game launcher. So I didn't download the Windows version. And instead, I decided to get the Steam version, so here I am. So, I adjusted all my settings. Everything looks great, and on top of that, I added Reshade. And let me tell you, Reshade really does wonders. I hope it looks the same way, the gameplay recording, I hope it looks the same exact way it does in terms of the way I see it right now. Want to upload it to YouTube, but man, oh man, this game looks beautiful right now. It's very sharp, very vivid, very crisp. So I shall provide anybody who's interested in trying Reshade out for their games, especially older games. I'll provide a link down below and I'll let you know what settings I use. It's on performance mode, by the way, because my GPU can't really handle the full extent of Reshade. So I left it on, or I ticked performance mode for Reshade, and I ticked various boxes like clarity and DPX and things like that to make the game look as vibrant, crisp, and clear as it can. So I'm happy. Anyhow, I'm gonna start a new game. I tried the game last night just to see if it would work and to get the Reshade working and to see how well it will look in terms of graphical fidelity, and yeah, it's performing up to my standards. So I'm gonna restart the game all over again. And let me tell you something, if you know this game, if you're anybody out there who's familiar with the Yakuza franchise, there's a lot of cutscenes, and it's they're not short cutscenes, they're long. It's like a fucking soap opera, man. But that's what makes this game so charming. All right, without further ado, here we go, a new game. And I always play these games on hard. And as always, like and subscribe and click that notification bell if you enjoy my videos, and you will be notified the next time I upload new gaming videos. The loading is going to be quite substantially slower during these playthroughs because, with this particular game, because I didn't install this on my SSD or my M.2. I'm running out of room. Yeah, I have almost nearly 15 terabytes of games, and I absolutely have no room. So I had to put this game on my D drive, which is a mechanical one. Look at that ice. Oh my god. It's a little dark. A little dark, but I can adjust the brightness, I think. But so crisp and clear. ゆっくり味わってください。
I remember this guy. This guy's a hothead. He's funny though. Omote de Akiru. Odoru economies any more comes in the Utah Jaruga. Uchi no Kakuni, Katenako to Yuanai de Credu. Quite Yuri was Shinohoga, Jorin Jaruga. Mamma, Tochinohoga, Dajinanja? Oh? Kazuma, always stern and stoic looking as ever. Swear to God, if he threw a surprise party for this guy for his birthday, he'd still have the same look on his face as soon as he walked in. He wouldn't be shocked at all. Chotto, Nagumo-kun. Yeah. Mata, ato de. This dude is a total simp for this chick. Gomen-te-kyo-chan. Sugu ni modoru. Kabachitarege. It's gonna be your basic tutorial. It'll teach you about fighting mechanics. Wow, look at that. I love this reshade. It makes all the dark areas look really dark and the bright areas very bright. I love the contrast. It's like HDR. Now I'm curious about my frame rate though. These reshades will kill your frame rate quite a bit. Probably gonna lose about 10 frames. Maybe more. So I might have to adjust it, maybe uncheck a couple of things. こっちの予定が狂っちまう。そんじゃったら安心ぜ。今日から先、踊れの予定は全部白紙じゃ。ぶち殺したるけの。はい。オッケー、I got to block. Ah, damn it. He's not locking on. Okay, dodge. Here we go. Alright, I'm locked on. Not doing it. Oh, damn it. Come here. Jeez, I'm getting only about 30 something frames. Made 43 frames. I don't care. This game looks fucking beautiful. Got something for you.
Come on. Special. I want to cave this fucking dude's head in with a brick. Come here. Yeah. Yeah, I'm gonna have to go through Reshade and figure out which things to take off. Yosh, wakatta. Soshitara, daiichi raundo shuryou je. Washi mo. Omae wa makeda. Kokkara ga omae. O asobi ni wa mou juubun tsukiyatte yatta. Ima no wa kata narashi ja yutoru ga. Ii kagen ni shiyagaru. いい加減にしろ。俺にはもう時間がねえんだ。なんなら。遊び相手なら他のやつを渡れ。お前と違って俺は忙しい。お帰りなさい。ただいま。どうにか間に合ったな。ええ。Is that what I think it is? Is that cocaine? Cocaine, man. これ。All right. You know what? I'm gonna.Ah, I thought you were gonna sniff it. Hold on one second. Let me adjust. Reshade, see what I can live without. Maybe Vibrance I can take off because the colors are already saturated to begin with. So I'm gonna take Vibrance off. Why do I have two clarities? That's weird. I wonder why. My frame rate was shit.Levels. Yeah, really, that's all you need to make a game look substantially better. I would add adaptive sharpen, but, broke my frame. Oh, you know, I'm gonna try it. I can always turn. Alright, here we go. Alright, it's looking a little smoother. This is with it off.Really smooth, but I like the colors, and this is with it. This is with it on. Kid's adorable. いい飲みっぷりだぜ、ハルト。私を育ててくれたおじさんは昔極道と呼ばれていた人でした。Yeah, this doesn't look really good. Yeah, this scene right here looks so last gen. 私にとってのおじさんは強くて、really bad aliasing as well. 頼りがいがあるけど。でもどこかちょっと抜けてて、私はそんなおじさんのことが大好きでした。ファンのみんなや何より自分自身に嘘をついて生きていくことは私にはできません。私の夢はアイドルになること。でももう一つあったんです。大好きな人たちと一緒に幸せに暮らすこと。だからもうこれ以上歌うことはできません。
私は桐生一馬の家族です。夢じゃないのか。違うよ。私はここにいるよ。はるかちゃん。秋山さん。先生に話聞いてきた。桐生さんは大丈夫だ。2週間もすれば退院できるってさ。そうですか。ありがとうございます。ああ、それにしてもさっきのステージじゃ思い切ったね。ニュースで何回も流れてる。ただあそこで君が言ったようにはいかないかもしれない。元ヤクザに育てられたアイドルのステージでの引退宣言、その周辺で起きていた登場会や近江連合の抗争、テレビの騒ぎで分かってるだろうけど、君と桐生さんが一緒に暮らすには覚悟がいるよ。周りが静かになるまで少し時間がかかる。ええ、まあ俺なんかが外野から口出す話じゃないか。君らならきっと大丈夫。乗り越えられるさ。はい、秋山さんには本当にいろいろ助けてもらって。そういえばお仕事の方はいいんですか？町金の社長つってもうちは秘書がしっかりしてるから、少しくらい俺がフラフラしてても大丈夫なんだ。気にしないで。はるかちゃんは？桐生さんが良くなったら沖縄のあの養護施設に、朝顔に戻ることになるのかな。多分そうなると思います。私やおじさんにはあの朝顔が家で、あそこに住んでいる子供たちが家族ですから。そっか、じゃあカムロ町もまた寂しくなるな。なんや、サツの旦那方、えらい怖い顔して。患者ら怖がっとんで。俺に用やろ。あ？脱獄で捕まんのはこれで2回目やな。話が早くて助かるな。
酌量の余地はある。冴島大我、おとなしくしろよ。ジタバタする気なんかあらへん。ち、クソが。なんで兄弟ばっかりこんな目に遭うんや。ええんや。後のことは頼んだで、兄弟。お前らが登場会でごたごたの後始末しとる間、俺は無所で楽させてもらう。それから桐生一馬の病室はそこだな。ん？何やと？警視庁の者です。どうかそのままで。え？桐生一馬をカムロ町での暴行傷害並びに器物破損の容疑で逮捕します。No more loading times.警察は元登場会会長桐生一馬容疑者を事件の首謀者として逮捕しました。今回の桐生の逮捕、あれは警視庁のメンツをたどるためのパフォーマンスだ。パフォーマンス？抗争を引き起こしたのは間違いなく近江連合なんだが、世間から見りゃ近江も登場会もヤクザに変わりねえ。登場会関係者からも逮捕して両成敗にしねえと世間を納得させられねえんだと。まあ警視庁もちゃんと仕事してるってアピールだ。確かに桐生さんは登場会の元四代目ですけど、今回の抗争を収めるのに一番体張ったのもあの人だ。なんとかならないんですか、伊達さん。桐生さんの担当刑事でしょ。誰が桐生担当だ、人聞きの悪い。そもそも桐生さんだけ逮捕されるってのもどうなんです。現役バリバリの登場会幹部はお咎めなしって聞いてますけど。警視庁のポーズのために幹部連中捕まえたら、今度は登場会の下の連中は収まらねえだろ。せっかく終わったヤクザの抗争に警視庁が火つけ直したってことになりゃ、上の首がいくつあっても足りねえ。だからって引退してた桐生さんを登場会の代表として逮捕するんですか。登場会の四代目ってだけじゃねえ。桐生一馬ってのは堂島の竜で通った伝説の極道だ。いくら足洗おうが仇から見りゃ十分裏社会側の人間なんだよ。あの、うん、おじさんはまた刑務所に入ることになるんですか。まともな弁護士がつきゃ無所には入らずに済むはずなんだが、桐生の出方次第か。なんか歯切れが悪いっすね。俺も桐生とは付き合いが長いんでな、今頃あいつが何考えてるかなんとなく想像できちまうんだよ。I remember this part. I'm just gonna breeze right through it. This gives you, more of a backstory than anything else.
Yeah, I don't feel like talking to anybody. Go to the light, Carolan. Kazuma, Kiryu, go to the light. お目覚めですか? Damn, the Luma Sharpen's working pretty well. You can even see all his pores. Daigo か? お互いみっともねえなりだな、六代目。いくらか桐生さんの方がマシですかね。そうみてえだな。何か話があるのか。ええ、桐生さんのことで妙な噂を聞いたんですが、よかったら少し外の空気でも吸いに行きませんか。噂ってのは他でもありません。桐生さんが無所に入るって話です。弁護士立てていくらでも避けようがあるのに、なんでそうしないんですか。家族のところに戻るためだ。沖縄の朝顔のことですね。ああ、俺がこのまま沖縄に戻ったとして、朝顔の子供たちは遥かと静かに暮らせるとは思えねえ。どう言い繕ったところで俺は元極道で、遥はその関係者だ。世間の目引いちまった以上、マスコミに追われるのは目に見えている。俺は遥にその覚悟があるとしても、朝顔の子供たちは巻き込めねえ。俺が真っ当にあいつらの元に戻るためにはけじめが必要なんだ。それはわかります。でも無所に入るって何年ぶち込まれるかもわからないんでしょう。はるかちゃんやあなたを待っている人たちをいつまで待たせる気なんですか。桐生さんは本当にそれでいいんですか。俺ははるかに世間が注目しているからこそ、今回はいいタイミングなんだ。次無所を出たら今度こそ俺も日の当たる場所を歩ける気がする。ドームのステージでハルカは堂々と俺のことを家族と呼んでくれた。なら俺もそう呼ばれて恥ずかしくないようにしておきて。I told you, these cutscenes are very, very long, drawn out. Haruka, よく来てくれたな。変わりないか。そんなにすぐは何も変わらないよ。朝顔も相変わらずみんな元気にしてる。そうか、ならよかった。本当はみんなもおじさんに会いたがってるんだけど、沖縄からだとさすがにお金かかるから。沖縄の人たちはみんなよくしてくれてる。だから何も心配しないで。マスコミに追われたりはしてないか。たまにそういう人も来るけど大丈夫。すまないな、はるか。今の俺には何もしてやれないが、仮釈が出ればあと3年くらいで出られると思う。それでも3年。
俺はこんな俺のことを家族と呼んでくれたお前に恥ずかしくない人間になりたいんだ。こっから先の3年はそのための時間だ。どうかしたか？私は芸能界に入っておじさんのことを家族と呼べないのが辛かった。うん、芸能界に入ったことを後悔してるんじゃないの、その逆だよ。おじさんを家族って呼べなかったあの時間があったから、私はあのステージで初めておじさんのことを家族なんだって心から思えた。それまではおじさんと一緒にいることがずっと当たり前だったから、まだ子供だったから深く考えたことがなかった。だから今おじさんと一緒に暮らせなくても頑張っていける。おじさんと私がどんなに離れていても家族だって心に刻むことができたから。今日はそれを言いに来たんだ。また一緒に暮らし始めたらもう恥ずかしくてこんな風に言えないもん。そうか。できたよ。ちょっとテーブルの上片付けて。カージ、こんなとこに漫画置くなよ。泉、コップとお水用意して。はい。ほら、シロ、ご飯の時はタブレットしまって。ちょっと待って、もうすぐ一通り株価のチェック終わるんだ。あんた、まさか本当に株買ったりしてないでしょうね。そんな金ないでしょ、シミュレーションだけ。三尾がまだ練習から戻ってないよ。あいつ張り切ってるな。野球推薦の話でしょ、そんなにうまくいくかな。ただいま。ただいま。はるか姉ちゃん、おかわりある？ご飯だけならね。俺今日はおかわりいらない。この後大城と筋トレする約束してきた。おじさん、刑務所から帰ってきたら驚くね。三つお兄ちゃんがプロ野球に入るかもって。バカ、気が早すぎだよ、まだ中学生なんだから。でも野球推薦の話が来るなんて、三つお頑張ったんだ。前は浩二が教えてやってたのに、いつの間にか立場逆転だもんな。うっさい。まだ本決まりじゃないし、他にも候補はいるから、勉強の成績とか家のこととか、なんかいろいろ審査はあるんだって。家のことって、それじゃうちってやばくね？あ、バカ。いや、でも実際さ。大丈夫だって、俺が朝顔の子供ってことはみんな知ってんだから。その上で来た話なんだ。だからもし話がポシャったとしても、それは俺の力不足ってことだからさ。
うしよう。おじさん、私どうしたらいいのかな。ごめんね、みんな。綾子、やっぱり出ていくんだ、お姉ちゃん。これ見たんでしょ。そっか、綾子も見たんだ。三尾の野球推薦のことが心配。三尾のことだけじゃないよ。この先他のみんなにも何かのチャンスが来たとして、私のせいでそれを潰すことになったら耐えられない。私は世の中を甘く見てたんだと思う。おじさんはそれをよく分かってたから、きっと刑務所に行ったの。だからってお姉ちゃんはここを出てどうするの？どこに行くの？しばらくはおじさんのそばにいようと思ってる。いつまで？おじさんが帰ってくるのまだ何年も先でしょ。おじさんはお姉ちゃんが朝顔出るって知ってるの？ううん、全部私が自分で決めたことだから。じゃあ私からおじさんに手紙書いておく。黙ってて。え？おじさんには私からちゃんと話すから。Sayonara. Okay, can I play now? They're getting all Shenmue and shit. Another game I gotta finish.
This guy looks like Young, yeah. A YouTuber. He's Young, yeah. Young out. アジア街の複数箇所でほぼ同時に確認されています。じゃあ放火ってことは消防はもう向かってんだろうな。避難の誘導はやってます。でも火の回りが早くて。おい、なんてこった。アジア街が全部焼けちまう。でしょう。あの炎の大きさが私の誠意だとお受け取りいただきたい。それじゃあ我々とあなた方の永遠の絆と繁栄を祝して乾杯してもよろしいですかな。All right, can I play now? Oh, come on.泉か、だいぶ背が伸びたな。おじさん、嘘、帰ってきたの？なんでこんな急に。驚いたか。ねえ、おじさんが帰ってきたよ。みんな、おじさんだよ。おじさん。太一。バカ野郎。帰りが遅すぎるんだよ。どんだけ待たせんだよ。すまなかったな、太一。おじさん、おじさん。お前ら大きくなったな。何年ぶりだ、みんな。おじさん。本当に大きくなりやがって。おじさん、変わんないね。はるかお姉ちゃんは一緒じゃないの？そうだよ、後から来るんでしょ。いや、一緒じゃない。はるか、出かけてるのか。え？何言ってるの、おじさん。だって、はるかお姉ちゃん、おじさんのそばに住んでるって。ん？そうだよ、そういう話だったよな。うん、うん、そうだろ、あやこ姉ちゃん。ごめんなさい、ごめんなさい。はるかお姉ちゃんが朝顔を出て行ったのは3年前。最初は電話くれてたけど、1年くらい前からは全然来なくなった。お姉ちゃんから連絡がなくなっておかしいとは思ってたんだけど、おじさんのそばにいるって言ってたから。はるか姉ちゃんにもう一回電話しなよ、今すぐ。
連絡はいつも遥かお姉ちゃんから公衆電話でかかってくるだけだったし、携帯は朝顔を出た後すぐ解約したって言ってた。なんで俺らに何も言ってくれなかったんだよ。いつも姉ちゃんたちは俺らを子供扱いしすぎなんだよ。ごめん。でもみんなを不安にさせたくなかった。それにもしかしたら本当におじさんと一緒に戻ってくるかもって。でもなんでだ、なんで遥か姉ちゃんが出ていかなきゃいけなかったんだよ。This has to be the longest prologue I've ever played. はるかお姉ちゃん、泉たちのこと嫌いになっちゃったの。ううん。お姉ちゃんは私たちの重荷になりたくなかったんだよ。え、何それ、どういうこと？野球推薦の話があった時、ちょうどこんな記事が出たの。お姉ちゃんは自分のせいで朝顔のみんなが変な目で見られるのに耐えられなかったんだと思う。あの時は特に三尾の進路がどう転ぶかわからなかったし。なんだよ、それじゃ俺のせいかよ。いや、そうじゃねえ。お前のせいでも遥のせいでもね、全部俺のせいだ。おじさん。だから俺が必ず遥を探し出してこの家に連れて帰る。 Oh yes, can we please start?Ah! No! I don't want to talk to fucking orphans. Damn it. Wow. Saturation does look good though. Alright. Let me start with you. Ayako o-nee-chan もひどいよね。今までずっと黙ってたなんて。はるかの件は綾子が悪いんじゃない。だから綾子を責めないでやってくれ。綾子も今まで言い出せなくてきっとつらかったはずだ。それは分かってるけど、でも家族には本当のことを言ってほしかったな。 Alright, that's one downWe talk to Derek Jeter over here. 俺どうしたらいい？はるかのことは気にするな。I'm gonna have to take the Luma Sharpen off, I think. 野球に集中するんだ。でも、はるかは必ず連れて帰る。そうしたら、みんなでお前の試合を応援に行くさ。Alright, that's a little better. いいところを見せてくれ。わかったよ。Yes, Clarity HDR. Thought I had levels. What happened to it? There it is. Alright, I'm getting about 45 frames. This is better than nothing.We talk to the girl and her doggy. Oji-san! Oji-san! Mame mo hiru meshi no jikan ka? Aikawarazu genki sou da na, Mame. Mame, mada dakara ne. Mada tabecha dame. Yoshi!
はるかお姉ちゃん、今頃何してるのかな。ちゃんとご飯食べてるのかな。はるかのことなら心配するな。きっとカムロ町にいるはずだ。そうだといいけど。Alright. はるか姉ちゃんが俺たちのことでそんなに思い詰めてたなんて、俺全然気がつかなかったよ。そうか。まったく。そうか。はるか姉ちゃん、何でも気にすぎなんだよ。おじさん、はるか姉ちゃん見つけたらガツンと言ってよ。俺たちはるか姉ちゃんのこと全然気にしてないからって。はあ、ちゃんと話すから心配するな。Well, s nothing on this side.Your name is? あのさ、おじさんがはるか姉ちゃんと最後に会ったのいつ？3年前だ。俺が週刊中に一度面会に来てくれた。朝顔のみんなはよくしてくれるって言っていた。そう。もしかしたらその時からはるかは悩んでいたのかもしれない。俺が気づいていればこんなことにはならなかった。本当にすまない。おじさんは悪くないよ。でも早くはるか姉ちゃんを探さないと。もしかしたら悪い人に捕まってるかもしれない。ああ、必ず探し出してここに連れて帰る。あ、おじさん、さっきネットでいろいろ調べてたんだけど、はるかお姉ちゃんに関する情報は何も見つからないんだよね。 SNS とか全然やってないみたい。そうか、調べてくれてありがとうな。はるかについてはとりあえずカムロ町の知り合いに聞いてみようと思う。もしかしたら何かはるかに関する情報が見つかるかもしれない。じゃあ僕ももう少しネットで調べてみるよ。すまないな。I should try playing this game in like.It's not a bad thing. Makes everything like 3D. You can play it in VR. Vorpix. Haruka, お姉ちゃんを探し出すってどうやって探すの、おじさん。そうだな。まずはカムロ町にいる知り合いを当たってみる。知り合い？ああ、秋山って男だ。大阪やカムロ町でハルカの助けになってくれていた。あいつなら何かはるかに聞いているかもしれない。すぐに電話で連絡を取ってみよう。There's a phone here. Let me talk to her first. そろそろ晩ご飯の準備しなきゃ。あ、おじさん。晩飯の準備か。何か手伝えることはないか。いいの、これくらい一人でできるから。それにいつまでもお姉ちゃんたちに頼ってちゃダメだと思うし。そうか。あのね、おじさん、おじさんがはるかお姉ちゃんを見つけたとしても、はるかお姉ちゃんがこの家に戻ってくるかはまだわからないよね。そんなことはない。ちゃんと会って話せば戻ってくるさ。だから心配するな。うん。Oh. Fell asleep. All right, phone. Here you go.
お客様がおかけになった電話番号は現在使われておりません。番号をお確かめになってもう一度おかけ直しください。おじさん、秋山って人連絡取れたの？いや、連絡先が変わってた。え、そんな。電話がダメなら直接カムロ町に行って探す必要があるかも。でもそれじゃあ、また私たちを残して出ていくってこと？じゃあ、行ってくる。 Hopefully now I'll start. 今度帰ってくるときは電話してから来てよね。こっちもいろいろ準備があるんだから。よく言うよ、シロなんか全然うちのことやらないくせに。カムロ町に行くんでしょ？おじさんが行ったらまた危ない目にあったりしない？秋山って男さえ見つければもうカムロ町にいる必要はない。あまり長居することにはならねえさ。はるかお姉ちゃん見つけてもあんまり怒っちゃダメだよ、おじさん。わかってる。三尾、野球の練習頑張れよ。うん。それから太一、浩二、シロ、エリ、リオナ、泉、綾子。今度はそう長くは待たせねえ。俺もハルカも必ずここに帰ってくる。うん、そうか、マメもいたな。またお前たちのその笑顔を見せてくれ。じゃあな。PS2 graphics now. What the hell? またこの町に帰ってきちまったか。Come on. All right, here we go. It's cool, I like the reflections off the ground, the puddles.Okay, let me see where I have to go. Okay.I gotta go to that bar or that office. I think it's called Sky Finance. I forgot. ちょっとそこのお前、やっぱり桐生か。伊達さん。いえ、なんだよお前、いつ無所から出てきた。まあついこの間だ。たく、お前が出所する日は何度も問い合わせてたんだがな、誰からも連絡が来やしねえ。まあでもよかったぜ、偶然でもこうやって会えたんだ。え、少し老けたか。まっとうに年食っただけだ。お互い様だけどよ。そうだな。長かったな、キリア。よく頑張ったよ、お前は。しかし、無所出た足で沖縄に行くかと思ってたんだが。沖縄にはもう行ってきたんだ。へえ、
そうなのか。伊達さんは相変わらず忙しそうだな。殺しがあったんだ。東城会のヤクザが中国人に刺されて死んだ。カムロ町じゃ今中国マフィアと東城会とでドンパチの真っ最中でな。中国マフィアか。ああ、お前が無所に行ってからいろいろあった。去年カムロ町で大火事があったことは知ってるか。ああ、無所で聞いた。その火事が東城会のカムロ町支配が崩れたきっかけでな。焼けたのはアジア街の一帯だが、その焼け跡に大陸から西洋会って中国マフィアが入り込んだんだ。でそいつらと東城会の抗争が始まって、片桐にまで犠牲者が出るようになった。それで警視庁は躍起になってな、東城会上層部に抗争の責任を押し付けるようにして真島と堂島大吾を逮捕した。何？知らなかったのか。半年かもう少し前だ。大吾が捕まったとすると、今の東城会を動かしているのは本家の相談役だった菅井って幹部だ。知ってるか。面識はねえが、確か二代目時代からの子さんのはずだ。ああ、間違いない。その菅井だ。そうか。いや、お前はもう東城会に関わる立場じゃなかったな。そのために3年以上も無所に入ってたんだ。俺も余計なこと言って。遥はどうしてる？っていうかお前、なんでカムロ町にいるんだ？秋山のことを探しに来たんだ。もっと言うと、秋山に遥の居場所を聞きたいと思ってる。遥の居場所？遥は沖縄から姿を消したんだ。もう随分前からな。え、なんだそりゃ。俺も沖縄で知ったばかりだ。それで秋山から遥かも何か知ってるかと思ったんだが、携帯が繋がらねえ。はあ、実は秋山のことは俺も気になってた。You know, I could skip all this, but I don't know. Whoever's viewing this, maybe they want to see the whole story. So that's why I'm a little hesitant on skipping all the scenes. But damn, this is like really long. What? I'm going to have to stop the recording and maybe start a part two. I'm going to have to stop the recording and maybe start a part 2. なるべくなら行かずに済ませた方がいい。わかった。気をつけるよ。ありがとな、伊達さん。ありがとな。いや、またな。よっしゃあ、まったな。ではまた。Damn, can't go this way. もしかして桐生さん？久しぶりだな、ママ。もう
びっくりさせないでよ。本当に突然なんだから。悪かったな。ってことは出所されたのね。じゃあみんなでお祝いしなきゃ。いや、いいんだママ。ちょっと挨拶に寄っただけだ。あら、そうなの？それより伊達さんと店の前で会った。この街も随分物騒になったようだな。そうなの。ここ最近いろんなとこで殺人事件が起きて、本当に治安が悪くなってきちゃった感じよ。キリュウさんも気をつけてね。ああ、そうだ、ママに聞きたいことがあるんだが。何かしら？Shit. You fall asleep. 秋山の居場所を知らないか？ああ、秋山さんね。ごめんなさい、私もわからないの。少し前に突然お店閉めちゃってね。その日から全く姿を見せないのよ。変な事件に巻き込まれてなきゃいいけど。そうか。よく。この辺りで、どうですか、はるかを見かけなかったか？え？はるかちゃん？はるかちゃんがどうかしたの？ずいぶん前の話だが、はるかが沖縄から姿を消したんだ。理由はいろいろあるんだが、俺がこの町に来たのははるかを探すためなんだ。そうなの？それは大変ね。てっきり沖縄で暮らしてるのかと思ってた。はるかちゃんとはここ数年会ってないわね。そうか。でも何か分かったら連絡するわ。あと、このお店ならいつでも使ってちょうだい。遠慮なんてしなくていいからね。ママ、いつもすまないな。ママ。Ooh, looking at my phone right now. My Valve Index controllers have just shipped. Can't wait.Ooh, what's this? There are new bonus gifts waiting for you. You have acquired the Morning Glory photo. You've acquired Morning Glory waistband and the Morning Glory hole. Girl? What? That's it? Ooh, rainbow bun.See ya. Oh, can't go in there. The have to get to that bar right next to the Millennium Tower.Oh, and I can't get there. Yeah, they want me to go a certain way. Of course. It's so Yakuza. After the preliminary opening and prologue, then the entire map will pretty much open up. And another tutorial.そこのおっさん、お小遣いもらえないっすかね。しつけがなってねえな。早く財布置いてけや。That's it.
Yeah, I know. Health, attack, evasion. Let me go for health first. You always get hungry after beating the shit out of somebody. Ooh. A lot of food. Stomach's full. Yeah, I don't think he was praying to Jesus. さ、行くか。ありがとうございました。Some attack. Defense is always good. Fish. Here we go. Damn, it's horrible. I'm only getting like 35 frames. Where's the map? Oh. There you go. Know this area so well. No, it's Japan. Looks just like this. Hopefully when COVID's over, I'll go back. Wait, I wonder if I can save it. Can I save it? Oh, good, I could save. Wait. Yeah. Alright. I'm gonna stop it right here. This prologue has been like, gotta have been at least an hour, so I have to serve a room on hard drive and edit the video then upload it. Alright, so thank you for watching, and I'll see y'all in the next one. Okay, take care and bye bye.